konse kumemuli pa program inaso ya Pamtetete pano pa Mibawa television. Program omwe timakhala kukambirana nkhani zosiyanasiyana zimene ndithu zikuchitikanso madera anuwo. Ndiyetu mprogramu uyi timakulimbikitsaniso kunenazo komanso kudziwitsani kuti nkhani zimene timakambirana mprogramu uyi ndi ma true stories kapena inezo ndi nkhani zimene zimachitika m'madera amene timakhalamo. Ena mwa inu mwina mathopsa mtima kuti kodi iwo amaganiza bwanji akamabweretsa mitu ngati imeneyi, koma tikudziwitseni apa kuti mitu imene timabweretsa ndi yeniyeni imene ikuchitika m'madera mwathumo. Ndipo cholinga chobweretsa mitu imeneyi timafuna kuti ngati mulipo ena amene mukuchita zimenezo, ngati bwalo lino lingadzudzule kunenazo tisizokhala bwino kapena ma viewers athu anganene tisizokhala bwino, iniyo muone kuti musintha motani. Komanso tikudziwitseni kuti mitu yambiri imene timakambirana masiku ano sikuti kumachokera kuno ku Mibawa ayi, imachokera kwa iniyo ma viewers athu amene ndithu mukumapereka uthenga kunena kuti takambirana niko ni nkhani yakuti ikuone kuti nkhani imene ili komoni ndithu m'madera onse amene tikukhala. Ndi ngatinso nanu mukufuna nena zoti ndithu mutithandizepo pa mitu imene mufuna tikambirane, mukhozanso kupanga ngati momwe anzanu akupangira. Komanso ndikudziwitseni kuti kwa inu nonse amenenso mmafuna mutakhala mlendo mpulogalamu iyi, khomo ndilotsegula kuno ku Mibawa television, tidzakulandirani ndi manja awiri kuti nanunso muzapezeke pa program imene ya Pamtetete. Ndi programu iyi mumakhala ndi ine Lorine Haukeya, komatu lero sindindekha mpulogalamu iyi, ndini nkhope za chilendo sati za masiku onse. Ndiyambe kulandira gift manda, ndakulandira. Komanso ndi ane Palula, ndakulandira nisoni. Ngono kuti ndino achinyamata. Tinezo ti pacheni maneso siku wachinyamata ndiwe nzimayi. Ndine nzimayi. Koma gift achitoonekiratu. Ndamendo ndi nyamata. Kanyamata nditi. Chabwino, nkhani yomwe tikambirana tsiku la lero tikunena zokuti ubwino wa mabenteni. Ndibwerezenso ubwino wa mabenteni. Ambiri mwa inu makhala mukufunsa kuti kodi tikamati mabenteni. Mabenteni ndi ndani? Ambiri inu ndithu makhala mukufunsa. Malingana ndi anthu omwe atipatsa mutu umenewu, awuli mabenteni masiku ano azimayi apabanja amasiya azimuna awo m'nyumba ndikukapeza ati anyamata ting'ono totisira msinkhu wawo. Mwina siyana timakhala timisinkhu ta ana awo timeneti ndithu nkumakapanga nato chibwezi. Ndiye timeneti dzina lolo apatsole mwa achinyamata amenewa, anyamata amenewa amatcha kuti mabenteni. Ndikho muna nchifukwa cha fimu ya makatuni a benteni ena ake ati. Chabwino ndiye ndiyambe kupatsira iwe yani kunena zokuti nkhani yathu ya lero ya ubwino wa mabenteni mutu wathu kuona bwanji. Nkhani mutu umenewo ndi mutu wabwino. Ndipo zikuchitika maderamu. Azimayi okwatira nkumayenda ndi anyamata achichepere. Komano inewe ndikuona kuti zimayi okwatira kuyenda ndi mnyamata si zinthu zabwino. Ndikulakwisa. Kamina ndinene kuti zimayiyo ngati akuyenda ndi mnyamata wachichepere amakhala ngati akuyenda ndi mwana wake. Ine kulongosola kwanga ndilongosole choncho. Zimayiyo amakhala akuzipepusa, ndinene kuti kuziyalusa, akuyenda ndi mwana wake. Chifukwa tikamuyang'ana mnyamatayo ndi saizi ndithu ya mwana wake, koma ndithu zimayi amakwanisa ndithu ndikuyenda ndi mnyamata amene ali saizi ya mwana wake, umene ine ndikuona kuti si umunthu. Ndeti zino lisukugwirizana nawo mutu wa ubwino wa mabenteni. Sindikugwirizana nawo. Koma ukanakhala kuti chani mutu umenewu? Mutu umene ukanakhala kuipa. Kuipa kwa mabenteni. Wamvatu gift. Akuti tisithe mutu wathu ukhale kuipa kwa mabenteni. Mwakhala mpando wa nditi tsiku la lero. Akuti tisithe nazo. Mutu uli bwino. Chifukwa mukanena kuti ndikuipa, mukana kuti umakhala kuyenda ngati umakhala ngati kuyenda ndi mwana wako, magazi nofanana ngati sofanana komano tikangana stage ujeni age ya mwana amene akuyenda ndi mayiyo koma si m'bale wako ngati ndi mwana wake koma si m'bale wake. Mzimayi amakhala ngati akuziyalusa yekha, sakuziyalusa. Chifukwa anthu si pachibaletu. Musachitenge kuti poti uyu size ine mina ali ni mwana ngati ine ndekuti ine ndekuti ndi si pachibale. Kuteko yora kha benteni wina wake sizolakwika. As long as sinu pachibale. Si pachibale. Komanso si unutani mesa akundithandiza. Tatifotokozere bwino kuti kodi mabenteni benefit imene amayipeza mabenteni. Pamakhala mabenefit ambiri.
pamakhala benefit ambiri. Amayi akhoza kundipasa business. Ndi help me, I help you. Help me, I help you. Help me, I help you. Ndesi ndikuona kuipa atu. Iyo akufuna kuti ndiathandize. Balazimayi kuti manyumbamo sizikuteka. Kapena amuna awo busy kunchita kuchoka mamawa mpaka na mazulu. Mamuna kumfuna, mkazi akumfuna mamuna wake. Kwa maana kubera mazo akubera atatopa. Ine ndindikani? Au bangaofa. Ari bangaofa. Help me, I help you. In what way? Nina nyamata ndizifuna kuchena. Ndizi pazi pazi swaga ndipeza kuti let's say magolo inisanga ndibase ndama mwina yokwanira yomwe ndingayifuni. Ndama magolo anga, ndama ya mama. I put it together. Ndili bwino. Pataoni banandokuziwa gift. Akuchena. Gift iso nkukhaso ndika girlfriend kansinkhu wake. Ndikatengera ku gifts. Ndikumaka banga spoil. Sile Wednesday. Ehe. Ndikatengera so ku gift sis. Buy one get one. Ndekuipa kuli pati. Ine koma ndikuona kuti ndi zinthu zolakwika. Zolakwika. Chifukwa pamene popo kuti tione olosogolola mwana ela onongeka. Kusikusa ngapita. Muone gift yango thamakira kuti ndalama. Pamene popo olosogolola skulu akutchulapo ngati. Ndikupita ku skulu kuti dzatani kusogolola. Sakutchula. Ndikupita ku skulu kuti kusogolola. Pamene popo zimayi nthawi yomwe azifuna ndiyoti azikumana ndi nyamata uja. Ndikuti mwana ujaso skulu amene popo yaduka. Ndechabwino. Sili bwino skulu. Tiyike ni chonchi. Ndizathandiza. Akunduza kuti akundifunsa kuti ufuna business yanji. Ufuna business yanji. Business yanji. Yes. Mutu ali basa business. Ubwino palibepo ubwino. Pali ubwino chifukwa zona apapa benefiting from ndani amayi aja. Palibepo ubwino. Pali ubwino chifukwa benefiting. Chifukwa sogolo lako pamene popo lili pachiopsezo. Munjira yanji. Lili pachiopsezo chifukwa even sukuziwa kuti kodi zimayi kugona naye uwadusa mitunda yotani. Iwe sukutani ungoyang'ana za ndalama. Yes. Koma sogolo pamene popo Yesu sakutsweli gift waenda bwanji. Ndipo ukapanga zinthu zimene zija mutu wako mabalalika chifukwa suopa kanthu ukugona ndi mzimayi sikanonga mope ndiye kuti pamene popo ngati iweyo wazithalinja kugona ndi mzimayi ndiye kuti asikana uwayalaso pamene popo iwe watani uwayalasa sikana uzingoyenda ndi ndani ndi asikana pamene ponde kuti sogolo lako iweyo wabalalika chifukwa kuyenda ndi munthu wankulu amene siye yako. Ino msadengere maganizo anu kuti diziyana so ndi asikana. Komano iweyo sukutha kuona kuti munthu yosi yeji yako. Ndikuziwa. Ndiye olomantha sungakhale nawo. Ajani. Akumopa nzimayi. Sungamone ngati mayi yako. Iya ndi mayi yanga. Ndizikuona nini ngati mayi yanga. Bwino zimatheka. Zimatheka. Kukumana ndikumaona ngati ndine mayi yanga. Mayi yako. Zimatheka bwino. Zosiyana. Mayi yanga I can respect. Ndi mayi yanga. Inu nangokumana ntawunimu. Komano mufulaso ndizikupanga respect ngati mayi yanga. Kuti kholo lililonse ndi mayi yako. Olo ngati sana kubereke, olo atakubereka kuma ndi mayi yako. Ndiye iweyo kugona ndi mayi yako. Pamene popo ubwino olipati. Amanena jonchenda. Ubwino olipati. Pamene popo ndi mayi yako. Asima yanga. Ubwino olipati. Not the same blood. Timachoka kusiyana ine ntumbu kamuna ndakumsanje uku. Zikuchitika makomo. Zikuchitika makomo. Ukucheza ndi nzako. Ndingoyerekeza kucheza ndi nzako. Mayi yake kodi anzako iwo kamaona ngamaone ngati ndi ndani yako. Anti anga. Ndola akakona kapentena akakona ndazi maya nyamanda. Siningaende ndinu. Umayezi mwana wanu. Ndenzi mayi uja akamba kujerera maso pa iwe. Zikhala bwa. Ndi mayi yako. Definitely ababa ndi mayi yako. Si mayi yanga. Zosiyana tu. Upalibe ubwino.
kunena chilungamo pankhani palibe ubwino. Ine koma ndifuna ndidziwe nkutheka kuti ane mwino wamadziwo unafotokoza kumambiri kunenazo kuti ndizoona kuti pali azimayi omwe akuyenda ndi anyamata ang'onoang'ono misinkhu ngati achina gift amene akuyenda ndi anyamata ang'onoang'ono malizo onse ake amakhala chani omwe amende ifonezo kuti kawirikawiri timamvonezo kuti sikuti ndi gift emwe angakafusira amayi akulu koma ndi amayiwa omwe akufusira mwana wang'ono chimachitika makamaka ndi chani kuti zimayi amfusire mwana chimene chimachitika ndi kusaganiza kwa mzimayiyo. Ndinanena kale kuti umunthu palibe ine mbali yanga ndiyosusa ndiyokana sindikunena za ubwino wankhani komano umunthu mzimayiyo alibe chifukwa amuganizire mwanayo ali mwana wake ndiye mwana wakeyo akuyenda ndi mzimayi angamve bwa gift ndo anazanena zokuti azibambo mabanjamu amasiya azikazawo apita anyamuka mama opita ntchito wasiya akazawo akubwera usiku olomwina akubwera usiku agonaso akufika kuti ndatopa ndecho njo amayi aja amakhota ali mchilango lako chifaka amafuna kafuna mabenteni ndi pamene akulakwitsa aya azimayi oti akulakwitsa chifukwa munthu ukamalowa mbanja umakhala upanga chisankho chokuti ine ndikukwatiwa ndi ndani ndi awo and challenges ine iliyonse imene ukakumana nayo mbanja ukuyenera ivomere sizoti ukaononga ana ena chifukwa mamuna wako iwe nyumba musakukwanisa pamene popo ndiye sizoona akuti mukonongeka yes ana ena mukonongeka chifukwa zoti azimayi ena sakukwanitsa manyumbamu gift sono ine ndikudabwa kuti muna kuti mukukamera kuti anafe tikuonongeka sindikumvesa kuti munjira yanji mukuonongeka zimayi kwenda naye sukumuziwa wandimve ndipo mwina nkutheka sikuti iwe ndiwe mnyamata woyamba pamoyo wake ndi chikhalidwe chake wandimva ndiyeno ndipo azimayi amene akuyenda ndi anyamata chiwerengero cha imfa za chinyamata zikuchuluka izi zinde ndikusimikizireni ndikuuze ndizoona madera mzikuchitika chifukwa azimayi amakhala ayenda mitunda italita kwa nyamata ku inuyo mkuziwa kuti ndi azimayi kapena ndi azimayi achinyamata ambiri imfa zikuchuluka chifukwa choyenda ndi azimayi palibe atakhale wa moyo inde palibe atakhale wa moyo koma izizi ndikunena chifukwa ukuyenera iweyo sogolo lako ulimangire kuyambira pansi uyuyu inuyo mukuti sindikuza kuti inu mwina mwenda bwanji inuyo you are let's say you are 40 something mukhalabe mpaka mukupita mula moyo choncho ine ndifa mwachangu ifwa chani ufa mwachangu ifwa ineyo sukundiziwa amene ukuyenda nanene sukuziwa kuti ndadusa mitunda abambo kumene akuyenda kuti afirika kwa iweyo sikudziwa munawo amaenda mutani koma muli zimene ndikuthandauza ine ndili moyo koma iwe sukuziwa wandimve udakali mwana ndiziopa udakali mwana kuti ndifa ine udakali mwana ino simukufa chifukwa chani fa ino ngati mwayenda molakwika muli chimodzimodzi iweyo ndine titakhala osiyana wandimve ndakuuza kale kuti zimayi atakhala kuti we suwa number 1 pamwe ndikuti pamene vuto si mayi yayi kapena vuto si mwanayo yayi vuto ni ndani vuto ndikuti mwina health ya ine kapena ya nyamatayo kapena nsikanayo ndesi ndikuona kuti pali vuto yayi apa palibe po ubwino kunena chilungamo pali ubwino apa palibe po ubwino palibe inuyo mukuthamangira ndalama nene ndakuonera sindrama inuyo mukuthamangira ndalama koma ndikuuze bambo kana uli sindalama pesa mane zoti help kuchitika baba sindalama zimene sichikondi love but why do they say making love why do they say making love mandimve why do they say making love apa sogolo lanu simukuzionapo mukungoona nthumba mwa mzimayi kodi mzimayi akandipasa ndikachena bwanji ndikatani ndikaoneka motani ndikasiyana koma sogolo lako iwe sukuliziwa ukuyenera kupanga ndakuuzani kuti ndimapanga maplani ndamwe mwa mandipasayo ndimapanga maplani munga ochani mukuziwa kuti school si imene imanikayi muzati school simene imalemeresa munthu kapena salary I was passing through this other quote akuti salary simene imamulemeresa munthu chimamulemeresa munthu ndi chani maganizo ako ena maona ngati poti amalanda mwina 1 million ndikuti mwina zisunga 500,000 every month you can be ndrama imadyedwa komaona ngati maganizo ako simuli mabwino
Koma ndama yanzima yemwe muenda Tell me ndama yanzima hiyo. Do chakuti. Itakusungika. Do chakuti. I'll give you 100. Itakusungika. Ndine mwana atu. Sinimalipa rent. Sinimalipa rent. Pamene baba ndifuna unditambasuriyo kuniya zoti ndoti azimayiwa akangoti gift tabwera kuno ndikufuna imakhoti ni ndalama Obvious. Exchange. Na nakati help me I help you. Gift andipangile chakuti. Just imagine, I've never driven a car before. Akunduza ti. Ndikukulia njali. Uziendera iyi. Ndikayika nifa yani. Ndikapita mukuti ndikachita ngozi kapena. Palibe ubwino. Zomwe mutantauza. Tikamuyang'ana uzimayi ali ndi family yake. Kodi iweyo. So zakhala ndi family kusogoloko. Ndizakhala ndi family. Ali ndo amakhaso ali ma girlfriend. Wednesday, buy one get one for free. Ndama sochokera kwa ndani. Ndatisanga kale girlfriend yo mukumpweteka. Chifukwaso sakuziwa. Maso ndoni muna nchichene. Sinde kuti girlfriend mwina sali ndamba. Ya nchichene. Girlfriend yoso naye. Mukukumanira. Wina ndrama zake zikuchokera uku koyipa, uyuso zikuchokera koyipa. Ndrama iyi sikhala ndidaliso tikuzena chimwene. Ndrama palibe amene amapangira cha nzeru. Chifukwa ndi drama suna kesere tutu. Simunaoneko tu. Suna kesere tutu drama. Kuti drama ino mungu chiganiza kuti yopanda adaliso. Supanga naye zanze. Simunaoneko kuti nyamata amene amayenda ndi amayi. Drama imene imabindula. Amene amenda ndi amayi. Amatani. Wangolandi. Amatani. Kwenda ndi amayi. Simukuziwa. Kwenda ndi amayi ko. Kuti amatani. Ajiwa mwakone ya program hii akuzokhala ndi chidu kuti adziwa. Kuti gift makanonsewu. Iye ndi benteni. Gift masuleni. Yeah, ine si benten. Ndipo sinapangeko. Komano ndi ndazi. Experience yose yukulankhula yukuite. Ndi ndazi nzanga. Akamanduza tete tipange chakuti mpanga. Iwo umasiwa. Maya kuti achatu. Angondigera kahanzi. Ine singakani. Anzanga kundongosolera ni makaro ndikumva kuti okay. Then singapange komano sine benten. Komano I know. My benefit out. Mobody mu freeze sama hope. Yeah. Mobody mu freeze sama hope. Keep coming. Koma ndino Ubwino. Komano I know many zima kali life. I have friends. Mwina solo one of them because mimi phone bana zandijenga. Kumapita kwa kukandisiya kunyumba. Akutenga akenda pachani. Pagali moto. Yokulira amayi. Iwe chimene ufera ndi gali moto. Sindufera gali moto. Iwe tatu azilimbikira waphunzira school. Gali moto sungaza good. Delete. Sungaza good. Delete. Inofamu zali mene 5 years to come. Kabla 10 years to come. Drama zile. Yeah, iliyo mufuna mzali mene 5 years to come kabla drama zile kutamangira. Inenda kupasa ni 500,000 pano mwikani. Sindingangani. Simngangani. Chifukwa ndi drama. Nene ndikaikani. Njira yake ya drama. Akundifusa kuti iwe. Njira yake yobwerera drama. Ufuna business yanje. Business ndiyanga. Siya mutwina. Business ndiyanga. Ufuna business yanje. Ndikaikani. Palibepo Ubwino hapa. Ndikaikani. Tinene chilungamo. Tukamba za drama asopompa. Ndi mabanja azimayi ambiri akuonongeka. Akuonongeka bwanji. Kwenda ndi achinyamata. Akafika nyumba mwawo. Mabanja akuonongeka. Osanifa cha mabente. Mabanja akuonongeka ifa abambo. Akumapita kunchito akumabwera mochedwa. Abambo sakupereka jani. Attention yokwaniria. Amayi aja akaenda ndi nyamata uja. Akafika nyumba mwawo. Akumathatu kwapepusa muna kwaderera. Mulibe mphamvu. Kwaderera ndithu. Banja pamene olikutani. Olokuti asamale ana atani. Akuganizira nyamata uja. Mwina somene wapangira hando. Ndolo mamuna wawo kumuderera kulipo mabanja akuonongeka. Mukusokoneza mabanja. Yes. Ayi niache. Sakusokoneza. Azimayi agulu mabanja akusokonekera ifa cha ino mabeni 10. Acho nyamata. Amena makao wasokoneza ndi mbambo uja. Amena wasokoneza jabu no mayi akundifusene ifa jani. Ndasokoneza ndine. Zibambo yitu vuto alibe. Ali ndi vuto ndani. Zibambo vuto alibe. Mwanena nokha kuti zibambo amakhawa apita kunchito watopa. Kodi mamuna mkazi sakuza kuti mamuna akapita kunchito. Koma nthawi yobwerera mpaka na 9. Akwenera ngomvesesa chifukwa ndi nzimayi. Zimayi ndi oyenera azimvesesa. Mamuna wanga amatera. Kuti olo atathawaniko sangwira. Olo atathawaniko sangwira iyeyo amvesese. Koma sakaononge mwana wanzake. Ichi chinde ndikuchikana. Asapite kukaononga mwana wanzake. Koma iyeyo zimene anasaina kuti amuna awawa ndi zakonda pamavuto ndi pamtendere. Nde vuto ilili lokuti amuna ake sakugona sakutani nyumba. Akwenera atu alimvesese nzimayi.
asakaononge mwana wa ini yake akuti azimayi makomo omwe kuyenda ndi mabenteni musaononge ana ini yake ngati mbanjalo likuvuta ngati abambo akubwera mochedwa palibe chifukwa chonenazo kuti inuyo mupitire kwa mabenteni mufusire ana kuti ndi msinkhu ya ana anu ndikuyamba ameneyo kumachita nawo zinthu zosayenera kumapatsa ndalama akuti mukuononga ana aini yake pamenetu gift akunenazo kuti ayitu amene akuononga mabanja si azimayi amene akuononga mabanja ndi azibambo chifonenazo kuti azibambo ndi amene akumabwera mochedwa usiku apezeka zoti mwina akuthawa wiki osagwira akazawo ndi akazi akifa chilakolako akumafusira ati ana tachichepere ndesi kuti nti anato timene tisokoneza mabanja kapena amayiwo amene akusokoneza mabanja akuti ndinu azibambo mmakomomo amene mukupangitsa kuti mabanja asokonekere kodi nanga inu maganizo anu ndi otani posayidwa apa tikhala tikuwerenga mameseji kuchokera pa Facebook komanso titsegula malaini athu kuti timve maganizo anu pakana pano tati timuyika imadzi pali zinthu zina zomwe pa moyo wathu sitimayiwala ngati kumangirira galimoto yathu yoyamba ya mawaya kapena kugula galimoto yathu yoyamba kumene tayenda nanu mu zonsezi kuthandizana kusewera za masanje ndi anzanu pakana kufika nthawi yogula nyumba yanu yoyamba tinali limodzi kuteteza maziko anu kuyambira nthawi ija mmasungira matambala muchitini kufikira pogula masheya pa msika waukulu wa masheya amakampani m'Malawi muno Malawi Stock Exchange tayendera limodzi maziko anu anali mwa ife lero tafika pano kusangalala limodzi pa zonse zomwe mwakwaniritsa kusangalala ndi nyengo iyi ya moyo wanu tikusangalala limodzi kuona ana anu akupitiriza masomphenya anu ndipo akukonzekera kukwaniritsa maloto awo tili nawo limodzi angakule bwanji maloto anu ndi zokhumba zanu tili nanu nthawi zonse kukuthandizani kukwaniritsa maloto anuwa kukupatsani njira zina zambiri zosamalira ndalama zanu kuti maloto anu akwanitsidwe ndithu ndi Niko zonse ndi zotheka Denison nchigawo china cha program ene ya Pamtetete pano pa Mibawa Television nkhani imene tikukambirana tsiku la lero tikukambirana nkhani ya ubwino wa mabenteni tafotokozapo kuti mabenteni ndi anyamata kapena inezo ta chinyamata amene akuyenda ndi azimayi akuluakulu azimayiwa ndi amene amafusira ndithu anawa ndi cholinga chokuti azathandiza makamaka kukwaniritsa zilakolako zawo ndi iwo amatchedwa kuti mabenteni tisanapite ku break ija tinamva ndithu mayi Phalula akunena zokuti aya azimayi mukuononga ana ini yake pamene gift anazanenetsa kunena zoti si azimayi amene akuononga mabanja koma ndi azibambo mmakomomo amene ndithu mukupangitsa kuti azimayi azipanga zinthu zosayenera akamba kuti azimayiwa simukuwathandiza kuthetsa chilakolako chawo ndeti manena zoti ni maganizo anu ndotani pakana pano tili ndi mameseji kuchoka pa Facebook amene ndithu tikhe tikuwerenga posayidwa apa komanso tikamaliza kuwerenga mameseji watitsegula malaini athu kuti timve maganizo anu meseji yoyambiriyo yochokera kwa Mpha Maiye Chilundu akuti help me I will help you amayo akiti mwasiya kachisumu tit for that Emmanuel Molande akuti kiki azimayi amaocha kumakhala asidi udzafira pamwamba mphanga oho help me washani wamva pamenepo Adams Labana akuti gift akunena zoona pali ma benefits ndithu azimayi ena kumapanga ofa ngini zikulu like kugwira galimoto ndi zina zambiri komanso dola sikhala vuto komanso ndizoyipa chifukwa moyo umayika Pamtetete kapena nene kuti pachiswe amene wandithwanira mbali zonse ziwiri a Benjamin Phiri akuti gift sizoyenera zimenezo usathamangire ndalama usapange tsogolo lako udzagwira adi akadzagwira mamuna wawo zipolopolo zimenezo saphala moyo ndi mpamba iwo akuti
akuonera program ene kuchokera ku Dwangwa kunkhotakota. Happiness Nsoya kuti kukhala Ben 10 ndi bwino cause umatha kulemera nawo amayiwo in short period. Koma mavuto amene umapezeka nawo amuna awo amayiwo akazakupeza iwe futi basi kikiki. Koma matenda umatenga uli mwana ndiye ubwino wake palibepo kwenikweni. Iwo andithu akutero ndithu Happiness Nsoya. Ampama iya kuti uyu gift you mwamutenga kuti akuti makazi ngosiyana gift. Asala Jepla kuti mvuto mwanayo mapenteni inu muli ni mavuto mulola bwanji azimayi adifusira bwanji lo palibe vuto. Amina ka fansi yanja kuti sizoona azimayi wachukulire kumayenda ndi nyamata wachichepere. Azimayi tayenera kuzipatsa ulemu ndithu. Ayemereza mbeza kuti Ben 10 ali bwino chifukwa chakuti sakhala ndi tsogolo pa moyo wake muchili chonse amafuna kuthandizidwa basi moyo wake wonse. Ati Ben 10 alibe ubwino osati kuti ali bwino alibe ubwino chifukwa china chilichonse mmafuna chancha. Moses Jaga akuti gift program yakukulira umene kokhalepo brown sugar super DT. Sakutsoza kuti ndiwe mwana wake. Sakuziwa. Chabwino Mkonda Kaluma kuti apa tinene mosabisa mawu apa palibe ubwino koma kuipa basi kuyika moyo pachiswe chonde osakomedwa ndi chuma amwene ali muphetsa anyamata. Apo Zude Shiwawe yakuti bola kupeza mwana wang'ono zani zomwe mukupanga asikanano pano mukumati alutsa kwambiri mpaka kumati masuka kucheza ndi nkaka yankhaga indidutse ine. Moses Jaga akuti palibe ubwino kupeza kapezeni size yanu a gift mwamba zimenezi ati palibepo ubwino kapezeni size yanu azimayi awa paja size yanga ninayo kale. Amina kafasi yanja kuti azimayi ambiri sakuzipatsa ulemu kufuna kupereka matenda azimayi opusa. Akwiya atu amenewa message imene ndithu ndi achiwiri kutumiza ali gift akunena zoona. Amene ndithu ndi ayimangani Oscar Timothy akuti gift ukunena zoona. Felix Chipokosa akuti umphawi si zinthu. Sina ngati anyamata mupangire umphawi. Si umphawi. Koma ndicha? Pena ndo chimakhala ulo chikondi. Chikondi ndizimayi wako. Chikondi chini size? As long as ngani magazano alosiyana. Osiyana. I will help you if you will help me. Musakayikire se. Jalo Hassan yakuti zimayi naye ndi munthu amafuna vitamin K. Ngati nzibambo zikumuvuta zimayi ali ndi ufulu opanga chiganizo chomwe chingawathandize. Amenewa ajalo akuti ni kubagira azimayi. Peter akuti nzovuta koma by my side ndizolakwika kwambiri cause so makhala munthu amtendere cause amayiwo amapanga demand kwambiri dollar sinkhani koma umafa mwachidule. Amene adakuonera program chokera ku Cape Town. Ben Boy akuti Ben 10 amangononga tsogolo lake ubwino palibe. Daniel Ndala akuti ma Ben 10 pangani zimenezo since life is too short koma everything has its consequences to take care. Mwamvata ati pangani zimenezo koma mudzizo kuti chani. Manuel Bomba akuti nsikidzi family life from B1 gate. Chabwino tilekezere pamene pakuwerenga ndithu ma message athu tsiku la lero paka nepano titsegule ma line athu kuti timve maganizo anu inu nonse amene mukuonera program iyi ndipo mufuna mudapeka ndemanga zanu kuti timve kuti kodi ndemanga zanu ndizotani. Tikudikira ma line athu kuti atsegulidwe mwina timveko kuchokera kwa anthu awirinu pa ma message amene tawerengawa kuti inu mukuwaona mwamvatu ndithu pabwera ma message osiyanasiyana. Ene comment akamati tikuyika mwatu pajiswa kutanthauza chani pamene sindikumvesa.
Sukuona. Sindikuona bola kwika. Akuti mutenga matenda. Amayi wandi basaine. Iwo adenga kuti. Kwa munawo. Amunawo adenga kuti. Gift? Ndio ikhala cheni itu. Chonti mafusowa. Ine ndamendo ene kuti mafusowa. Chabwino ndone palai. Kwa ino senditame mufuno benga ndimanga program uyi mukhoza kuimba ndithu namba ayikidwa posendwa bomba kuti timveso maganizo anu ndimene basikili panupo timve maganizo anu kuti maganizo anu ndiotani pa nkhani yathu alero tikumbutseni mutu wathu alero malingana nkuti izizi zikuchitikadi m'madera medu chita tikukhalawa azimayi ambiri achikulire akuyenda ndi ana achichepere ndi program ineyi malingana ndi pempho kuchokera kwa inu amene matsatira program iyo omwe munatuzizo titakambirana niko ni nkhani imeneyi kamba kuti kuchitika maderawa timve kuti kodi anthu maganizo awo ndi otani ndicholinga chokuti ngati pali zolakwika anthu athe kuphunzirapo ngati pali zabwinonso athe kuphunzirapo ndi tikumbutseni kuti kumapeto kwa zonse timaona kuti kodi chabwino nchiti choyipa nchiti. Hello muli bwanji? Hello muli bwanji? Mukumveka pa Mibawa television mutalikirane ndi screen yanu yokuti timvane bwinobwino. Okay, ni Kristu kuno kuzomba. Kuchokera kuzomba nkhani yathu alero mwayimva? Ya, nkhani kuchokera kuno kwambiri alimani yapo sikutira kula kuifaya. Amina wali kuno kwambiri because otatu zikazamize kuti zaka kaite 90 zino masuku amwa chilimisha nazo niyo sizikutheka ya. Ndio kuja go basi. Haya wanoti tingeli basi atundu amini. Mwajere asimayiwa ndithu. Ndipo kuja kutuka. Akakufusirani. Uja ndiye kwe. Chabwino ndathokoza kwambiri kuchokera kuzomba. Okay, sokuta mizatu. Zikomo. Akuti usadikire kuti ufike zaka 8. Amati tu sangala ndi nyamata chakuti. Ndisa sangala ifo jani. Nde kusangala kwake kumenda ndazimayi. Ndisangala bwanji. Azimayi kuti pasandra. Kuti tijike china chosechi tijike pamozi. Life is all about money. Inu mngakhale opana ndrama and then be happy. Sindingakhale kumanjira imene kupezekera ndrama Simgakhale basi ngani yoti simgakhale ndulani pomwe. Njira yo. Hello muli bwanji? Ndili bwino ndikudziweni komanso kumene mutiimbira. Mukumveka moduka. Tipepesepo kwa inu amene mwatiimbira poseyedwa apa tiimbireni soni kuti timve ndithu maganizo anu kamba kuti foni yanu ikumveka moduka. Hello muli bwanji? Mungati mufuna beka ndimanga program uyo onesesani kuti mwatalikirana ndi screen yanuyo kuti lizitha kumvana bwinobwino. Hello muli bwanji? Ndili bwino ndikudziweni komanso kumene mutiimbira. Mukumveka pa Mibawa television ndikudziweni? Imavuta ndi nkhani yoyimba foni nkufuna soti muzizimvera nokha. Chonde. Ikangogwira foni yekamba kuitana talikirani ndi screen yanu kuti tichimpana bwinobwino. Hello muli bwanji? Namba yake ndio meli pa screen panupo kuti timve maganizo anu. Hello muli bwanji? Anthu kufuna kubeka ndi mangasi kutero koma sikudziwa pamene pakuvuta ndipati. Hello muli bwanji? Kapena ali mwina gift anthu akuya nani kuti akuya ndi mahiwa watu. Akuya ndi mayiwa? Osadera akuya ndi. Ina kwa jana. Chabwino mayi phalula mwamva kunena kuti ati umoyo usangalire panopa. Amene anemba foni ochokera kusomba. Kusangalala sikumeneko. Kusangalala ndi kuti. Meko kusangalala. Nde kusangalala ndi kuti. Kusangalala ndikuzipezera wekha ndrama. Ndikupita ntchito ndikuzipezera wekha ndrama. Osakhala ukagona ndi mayi yako. Skuli kanika. Osakhala ukagona ndi mayi yako. Hello muli bwanji? Tili bwino ndikudziweni komanso kumene mutiimbira. Ine kandolo kuno kuthondwe. Chabwino kuchokera kuthondwe kuzomba. Nkhani yathu yalero mwayimva. Nkhani ndo kuyimva ya mapenteni ndazimayi akulu. Inu ndemangani. Ndiyambira mapenteni matatoka yake. Tinafotokoza apo kuti akati Ben 10 malingana ndi amene atipatsa nkhaniyi akuti ndi azimayi achikulire ndithu amene amafusira ana ang'onoang'ono ansinkhu awo. Ndi anawo
mudzina lowalemekeza amatcha kuti mabenten. Nilazini ngoona kuti azimayi amenewa afuna kuononga wana. Chifukwa ali ndi saizi yawo. Akuwapanga seduce ndi ndalama anawa. Pamene ndalamayo iwo ayinja kuyambira kale yatopesa yakavukira tsopano. Ndeno akuona kulino aononge nayo ana ino ake. Anawo ndinapanga chambumbuli. Kuzindika wina kuli kose. Iwo analango zisiya zimene zasi apeza zibabwa zawo. Kapena ngati iya zikuvuta akaime mseumo akamvule basi. Kusiyana kuti avutitse aononge ana anzawo. Iwo wawo ngawombere kuti ateko. Ngawombere yayi. Anyamata ojendera azisiye zimenezo. Nde munseumo akakumana ndi mwana akankani. Iya mwana yodolera ngera kuseu ndo amene yoyo wagulu basi yali control. Nde akakumana kunseuko kufusirana chikhala cholakwika. Onino ndikosofusira kwazimu. Tathokoza kwambiri kuchokera kuthondwe kamba kobeka maganizo anu koma iwo ndithu akuti azimayi omwe muchita mchitidwe umenewu tasiyani musononge ana ine ache. Hello, muli bwanji? Bwino kaenu. Bwino ndikudziweni mayi komanso kumene mutiimbira. Ine ndine mayi Mchekeni ndikuimbira kuno kudedza. Chabwino mayi Mchekeni kuchokera kudedza. Mangano ndiyo dani pa tsiku la lero. Inetu ndemanga yanga ndiyoti nkhaniyo zimene akamba nyamatayo sizoona. Chifukwa moyo umayambira pa chinyamata. Ndi amakhala kuti munthu tsogolo china chilichonse sanapange. Ndiye kuti alimbane ndi mzimayi ndiye kuti tsogolo pamenepopo palibe. Modi ine ndikumulimbikitsa nyamatayo kuti alimbikitse anyamata anzake kuti sizoona komanso azimayi amene ali ndi mchitidwe umenewo ndikupha. Chifukwa iwo ali mwana wawo kuti akupanga zimene zozo ndi mzimayi wina palibe kholo limene lingakondwere iwo akhoza kudana nazo. Ndiye iwo aziganiza kuti kodi zimene ndikupanga ndi mwanayo atakhala kuti wina akupanga ndi mwana wanga ndikhoza kumva bwanji. Ndi azimayi chonde tizichepese ifeyo tizilemekeze ndife azimayi ndi udindo oti tilere ana tisaononge ana. Ndithu ndi amene ndiye maganizo anga. Ndathokoza kwambiri mayi Mchekeni kuchokera kudedza. Zikomo kwambiri. Zikomo. Gift. Kudidu ukakhala. Mwalandira malangizo aulere. Ukakhala kholo tu umayina ukhale responsible. Mwana wako sunga lole. Kulaba ngezimenezo. Unkalibira difani iwe ndi kholo. Koma usuzali mwana wako naisa makhani mabulani odani. Ndiye musiyeni ngatakuona pali sogolo pamene popo. Musiyeni apange. Ayende ndi abambo. Ayende ndi amayi. Ayende ndi amayi. Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Ibino muli bwanji? Ndikudziweni bambo komanso kumene mutiimbira. Imbira Bulongwe kuno Sylvester Mwandire. Chabwino Mwandire maganizo anu ndodani pa nkhani yomwe tikukambirana tsiku la lero. Ineyo nkhani imene yoyo azimayi ngati amene pawanda azimayi oti oyankhala operation wofunira kugwira ndithu fuena azimayi amene akuononga dziko. Fuana amene akulimbana nawo ndi ana akuti tsogolo sanapange nawo anaja afuna kuti azigonana nawo. Akagulana nawo anaja wabasa matenda. Kodi tikati ana ndi atsogolera ama bakafa atsogolera ama amenewo. Kwani uli mbadose uka uli ndiwonongeka. Chifukwa azimayi abathaluiba ngati amenewo. Ndiye ineyo sindikugwirizana nazo zimene zolakwika. Ndipo ngati fuka pali ena anyamata amathawa kucha kunsewu ndicho limbalaka sino malaini ndazi mayaje ndawa vile kujari pajamayo jawe ni basa yitumba ndilani ndivile museuko sima kajolinga jao amene namuna abalira zolinga zina zao mambiri amakazoli ukubika na ndimbe yunjinga
ndalama ndilibe nendingopita ndikukumane ndi amayi aja akandigere naye koma ukadomene ndolakwika chifukwa ndikupa tsogolo la dziko chifukwa ana osamene angapite kutsogolo kosi akazoti ndodwala aonongeka isanya azimayi ngati amenewo chabwino ndendamva kuti kulilongwe kodu zili komone azimayi ambiri ndi chitidwe umene akuchita umenewo omafusira ana anzawo. iya ndifanira kuti azimayi otenewo ndazimayi asadolokwika chifukwa ndazimayi kuti ambiri amakoza ayendayenda atopa nawo akuluakulu anzawo amba kwasala tirani kuti zathu zizitekere msamuzibanda nang'onang'ono mwapanga sejusi. Chabwino tathokoza kwambiri kuchokera kulilongwe kamba kuti patsa maganizo anu omwe tidziwe tathandiza ndithu anthu ambiri program zikomo kwambiri nesotathokoza zikomo. Nkhani ndi imeneyo kunenazo kuti azimayi ngati mwatopa pitani mukapeze azimambo azinkhu anu osati mulimbane ndi anthu ngati achina gift. Sono nkhani ndiyo kuti azimayo atopa kodi simugonjabe tukamba zokuti ngakhale malangizo mukulandira simugonjabe sina kasi akulongosola mwina iwana angona mbali imodzi nkhani ndi anuto ndetione mbali inayo azimayo tukamba zokuti abambo sakutani sakukwanisa zomwe akufuna ndiye akamba ena kuti matenda munthu anali ali ndi mamuna wake akuma ndika mwana matenda watenga kuti mukamada akupasani matenda watenga kuti fuso limene gift kumakangati ndikuvutirapo kuti anthu amene akumvawo amene akuonerawo akuyankhe andiyankhe chabwino matenda watenga kuti. hello muli bwanji? muli bwanji tili bwino mungodayikirana ndi screen yanu yakuti limbane bwinobwino. ndine Christopher Machuira. mukuyimbira kuti kwa Christopher? ndikuyimbira uno Phalombe. chabwino kuchokera ku Phalombe a Christopher ndi mangani ndiyodani mankhani yathu yalero? nkhani imene ili ndi chikondi chake timanena kuti chafika ipaka nkhani ilira kankhani moreka makanika imafuna kuyika nkhauti ilire ndi chikondi chake kuyikangamiza kuti ilire isakufuna nemangofika paka nkhani ilira basi kaidaliya kuosi komweko ndofunika aliyesa zite ngalevu yake basi ndithu nde pamene papa ino mukamba zotani kuti ndizabwino kuti azimayiwo azifusira ana achicheperewa kapena ndizoyipa kuti anawo asamene ndi azimayi? pamene posi zabwino ipake silevu yawo oho apeze malevels yawo ngadakusamba mwanayo ndile kwa iwowo ndi levu yawo chimozimozi ku iweyo ndiwajeisi ukaimananjiza imwe CE ngati walephera form 4 sungalembe form 2 ngati walephera form 4 form 2 sungalembe yayi uli form 2 ufuna uzilemba za form 4 ine ndili form 2 ndilemba za form 4 ndikumawerengera kunyumba atu ndikumawerengera kunyumba ndikuzidziwa za form 4 mwina awiri yamapanga zimene chabwino tathokoza kwambiri kuchokera ku Phalombe chifukwa cha maganizo anu. zikomo kwambiri. zikomo akuti mupeze galimoto yosavuta kankha yokuti mukangopanga start pompo ilire 1 gig osati kuti mukakamize galimoto koma monse mwayambira uyikankha galimoto sikufuna kuita kugujuma uyikakamiza achinyamata mabenten akuti musisi lilisi. hello muli bwanji? hello muli bwanji? hello ndakulandani pa program apa Pamtetete tikudziweni. hello tikudziweni dzina komanso umene mulimbira. kuno kumponera ine John Banda. John Banda. Yeah. Ngani ndiyodani tsiku lathu lero? Kodi akabaza matenda kuti ena matenda ana amasukano makhawubadwa nawo ndi mumati mzimayi apatsa matenda mwanayo faya kapena mwanayo ndi amene apatse mzimayi? ndi chilungamo tukoma mwanayi matenda akhoza kupezeka kuti ifa masiku amene amayenda siku ambiri ndi asikana kuti ndayatenga kwa nsikana ukampasa munthu wazisunga
kwambira ali kwangu Ndewe so mafuno peke kwa nzimayi yako. silifa ndipereke iyayi ndi chibwezi chimozi Kuma uli ndi amba akazi. afuna ndipase business Business ndikufuna afuna ndipangile exchange sogolo business. afuna ndipangile sogolo Oho. Chabwino. Hello, muli bwanji? Ibuleo muli bwanji? Ndili bwino ndikudziweni komanso kumene mutiyimbira. Yusuf Blantyre. Kuchokera Blantyre ya Yusufu ndi mangano njorani. Ibo takunena mugwira zanja. eti Anyamata ambiri vanopanga kusha ngini kwa jazi mayo omwe. amatisupport atu Chifukwa msanyiwe yako kuti muhambe kuti nyamata unooneka simkutoa kuti waenda bwanji sono chishangu chitake ndikupopera mipira ngati. eti Ayusufu. Mwayaka moto. Apopokibo akunena zona. ene ndikugwirizana mo Amene mukumaona kumakhala mmayadi wati pakakhondeka ukataba ukajuwisi mayadi mwakukhalira azimayi komwewo. azimayi ndrama akusawa kuti akazikona Sizona. ndrama ndizambiri amwene tikazikane ndrama zoti zikubwera zokha munama atu ino Naona kuti mwayilosunthira kumva kuko. kudeko ni mamuna ali pafupi ndi ine Sizona zimene. Nkhani ya time tukambirana tsiku la lero tukambirana nkhani ya azimayi apabanja akuluakulu omwe akupezeka zokuti akufusira ana achichepere ana oti si msinkhu wawo. Imene ndithu ni nkhani yomwe tukambirana nayo. Ndada ana amene wanyamatawa amatchedwa kuti mabenteni. Ndeti makamba kuti kodi mabenteni ali ndi ubwino tikumva ndithu maganizo kuchokera kwa inu. Pancha kumapeto timanena kuti kodi chabwino nchiti choyipaso nchiti. Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Tibwino ndakula njani pa program imene ya Pamtetete mungodalikirana ndi screen yanuyo kuti limvane bwino. Musuthe kapena musithe ndithutsani volume ya screen yanuyo kuti limvane bwino. Ndikudziweni komanso kumene mukutiimbira. Okay, ndina Benson maifono umiro. Chabwino Benson ndi mangano njorani pa tsiku la tsale. Ndimanganga ndioti apena vakazimayi wa umato yeza ngebenga yako tuwa kuona dongo kubi nolo panga kuda. Ngumagonjesa na anyamata. Pamene patafotokozani mwadazimaya akumaonjeza motani. Tipese pa Benjamin kuti mudayikani ndi screen yanuyo kuti timve bwino maganizo wanu. Koma kwa inu nonse amene mufuna peka ndi manga program uyi mukhoza ndithu kuimba pa nambala imene ili pa screen panupo. Hello, muli bwanji? Ibuno kaenu. Ndikudziweni komanso kumene mutiimbira. Ine ndo akunsanje. Livingstone moto. Moto ndi mangano njani. Nkhani zomaka mbagift zonizona. Anthu pete malimbikira skulu sana mayinyamata. Timalimbikira mpaka madigiri palibe yomwe chimatuluka ya nzeru. Ndakuvezeni munthu opportunity yabwino mungakati. Olo mutakale lolo mwana wanu mungakati. Zochita sisukulu yokhatu. opportunity Kuliso mabusiness ndamakuti Omemera kaleo ndiye munthu amene munthu palibe munthu amadzipangira chinthu yekha. Ndiye ndagwirizana nazo inezo makamba gift izo ena akambawo ndanthu akuluakulu pendiyana. akuluakulu angopanga kuti kazi akweteka. Tsogolo lanu azimayi wakupatsirani matenda. Tsogolo lake lidi kodi tsogolo pera pangakale nakatukanika kupira. Mapeza madigiri koma ntchito simukuyipeza. Nangane tsogolo lake lidi chokera padipo. Koma tsogolo akupatsani ndi amayiwa. akunuza ndipange business mess akunipasa business Era kibo mungakale. ndikakane ifa jani Ndagwirizana nazo jani. iwe ndine ndi chimodzimodzi amwene Zawo zimenezo ndizo kuti kuta tsogolo mwelo basi ndagwirizana nazo. tsogolo lathu ndimene lero ngatafuna ndipase business ife ndamatizira ndi Maholo atira ndaula basi koma nangatitani pora iseso kwa matutira eka. Ndama yonse muzikathandizira kwa makolo nkumona ngati mukuthamanga osadziwa kuti ena ake akupatsani. Ndio aradziwa ngati kaniko kuti pajaku kwa ndeferezani sikukwati kufundisa ndela kanika ndelita. Pepani khulukani.
ndagwiza nazo koma sikwabwino Ndathokoza kwambiri kuchokera ku Nsanje. ziko Kuyankha. Sakunama. Kuyankha. Sakunama. Hello, muli bwanji? mulibani Ndi bwino ndikudziweni komanso kumene mutiimbira. hello Ndikudziweni komanso kumene mutiimbira. Musazimvere pa screen panupo ndithu mutalikirane. hello Mutalikirane ndi screen yanuyo kuti ndine timvane mutiimbira. hello Ndikudziweni komanso kumene mutiimbira. ine lomba kuno kukalonga Chabwino kuchokera kukalonga ndi mangano ndi otani. ine ndamanganga yoni nyamala sakuzeli mena kupanga chifukwa chokuti azimayiwo chimene akupanga ndio tsogolo lake iyeyo omupira tsogolo lake ndiyo zimene akuyankulazo akuyankula koma anthu ambiri kukhala kumuona pa sikirini akukhala lino sinyamata ayi koma anokuti ayambuganiza za tsogolo lake akoze ambuganiza kuti tsogolo lake alikupita kutiko kuti ino azimayiwo ndifusira azimayiwo papeta yake iye atenga matenda ndiyo tsogolo lake kupitirira Matenda adenga kuti. Leo makola ake iyeyo pena baadhi zinthu zambiri ndizosokonekera fokuti atenge matenda afurika ni makola ake osaliye ayi Akuti mukulakwitsatu ndi azibambo chifukwa azimayi kumangwasiya. masiku ano amene program mene ndili masiku ano ngalina azimayi ofusira anyamata oziwa tsogolo abwino lina anyamatawo ndino anyamatawo woka zipange control ukupanda zipange control ndikuti tsogolo lawo palibe chimene chingapindule nezimene anena anyamatawo palibe chimene akuyankhula fano ayambuganizira pali yekha pamoyo wake adakhaliye watenga matenda makolo ake ofiziyo ingapindule pomuyapa ngezinthu chonga choti makolo ake ofizi analani anapindula fiziyo Chabwino ndathokoza kwambiri kuchokera kukalonga chifukwa cha maganizo anu abwino. zikoma bambo Zikomo. Tilengeko foni omaliza malingana ndi nthawi yathu apa titsazikepo komanso timve kuti kodi inu maganizo anu ndi otani pa nkhani yathu ya lero. Inuyo amene muli ku nyumba mukone ya program mumaliza bwanji tsiku la program iyi. Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Hello, mukumveka pa television ndikudziweni? Abashi. Nje kumba. Mukumveka moduka. Kumveka mutu. Mukumveka moduka ndithu. Peka. Musunthe mina mukhale pamene network imamveka bwinobwino. Tipepesepo ndithu kunenaso kuti sititha kumvana bwinobwino koma baba ndithu tenge foni yomaliza yeniyeni kena kuti thane nazo. Hello, muli bwanji? Hello, muli bwanji? Hello. Mukumveka pa television musazimvere nokha tikudziweni dzina. hello Muli bwanji? tewino mwebwanji Mutalikane ndi screen yanu yokuti inu ndine tifane bwinobwino. kida bwino Ndikudziweni komanso kumene mutiimbira. fine tugade ndikho kuchizumulo Chabwino kuchokera kulikoma kumeneko. hello Kuchokera kulikoma. kulikoma kukoma kalikoma Inu tathokoza kwambiri kuti ndamene muti malizire kutenga mafoni tsiku la lero. Ndi mangano ndi otani kuchokera kulikoma. ya ineyo tu ndikuona kuti anyamatawo alibe vuto ndiso azimayiso vuto alibe chifukwa tikanena zonena kuti tikakhala manda kuti tikhoza kutenga matenda ndekuti ndiboza mwina ati nkutheka ukoza kutenga msikana nkukhalanso ndi matenda ndinophindu likhala chani chifukwa matenda samasiyana Onse ndi matenda. Onse ndi matenda. matenda ni matenda kautenge kwa mzimayi kautenge kwa msikana onse ndi matenda ndeno mwinaso nkutheka mzimayi atakupasa chithalizo kaya nkumabuna bizinesi zikhoza kupindula Chabwino. Tathokoza kwambiri kuchokera kuchizumula kuli Goma Island. tatsokoza Zikomo. Ayi ndithu maganizo awo kuchokera kulikoma imene ndithina ifoni yomaliza kutenga program ene ya programu ya Pamtetete.
ndisanakambe kuti zinthu zathu zayenda bwanji tsiku la lero mwina ndipeke mwayi kwa inu gift kuti mumaliza motani programu iyi pa zonse zimene mwamva malangizo mwamva ndithu zimene anthu apeka maganizo awo inuyo mutsendera motani programu Kuneso apeka maganizo ake kutenga mmene amazionera iyeyo koma kwa ineyo kuti ndichokabe yayi ifwa mbukamba za matenda andipasa bwanyi matenda munthu anazisamala kuchokera ali wang'ono mpaka anali wambanja matenda watenga kuti mbukamba za kusokoneza sogolo langa mwantundu wanji ifwa kusukulu ndikupita degree ndinayo ntchito sizikupezeka afuna ndipase sogolo kuti pasa business choloweka ndi chani akuti ndiwe lunyamata anthu akukuona ungatsogolola kukakamira zinthu zosenera nzosainira mwantundu wanji chotu abambo uchokera ukalonga iwo maganizo ake fakana kuti wina yeso wapeka maganizo ake iwo akachiona mmene achionera iwo ayankhula koma mmene achioneranso ineyonso ndi mmene momo ndathokoza kwambiri gift mayiphalula mumaliza motani ndikupatseni maminitsi ochepa malingana ndi nthawi yathu neyo ndingomaliza motere zilibe ubwino zilibe ubwino ndi zinthu zolakwika ngati pala azimayi amene akupanga zimenezo aleke chifukwa akuononga mwana wanzawo mwanayo sogolo alibe chifukwa amganizire mwanayo so azakhala ndi family yake kusogoloko ndiye azimayi amene akupanga mchitidwe uwu asiyiretu chabwino akuti azimayi omwe apanga nkhalidwe imeneyo asiyiretu komanso gift akuti aononga bwanji tsogolo lake pamene mzimayiyo wakhala kuziretsa konseku pamene amakafunsira anyamata mmene timanenera kuneyazo kuti kumapeto sizitengeko kuti ka gift apanga makani motani ka imayi phalula apanga makani motani timaona ndithu chipande fomola kuti kodi anthu maganizo amene mwapereka maganizo ochuluka amene apambana programu iyi ndi ochuluka bwanji pa Facebook tawerenga ndithu ma message okwana 12 ndipo pa message okwana 12 ma message atatu akuti tineyo titawerenga ma message okwana 15 pa ma message 15 wa atatu akuneyazo kuti palibepo bwino nolose gift ukuzonongera tsogolo lako ndiwe nyamata wachichepere mabenteni nonse konse kumene muli mudziwe zoti mukuononga tsogolo lanu zimenezi musiye azimayi amenewa aononga tsogolo lanu ma message atatu ma message 9 uchokera pa Facebook akuneyazo kuti azimayi musononge ana ine yake ngati banja lakuvutani pitani mukapeza azimayi azibambo ansinkhu anu kusiyana nkuti muzipita ukavutitsa ana ine yake pamene ma message awiri amene wandithu ana ya neutral anakamba za ubwino komanso kuyipa komwe mafoni amene andira ndithu tandira mafoni okwana 9 mafoni okwana 3 akuti zimene zinzabwino kuphatikiza nzano mwana opatsani molalo chokole usanje kuti zimene sisi ndithu ndisabwino akuti nyamata umakhodwe ndi degree yako koma ayitsogolo lako lukono kuti ayi ndi wapeza nzimayi akupatsa business ukane ifunso imene inali lovuta kuyankha mafoni okwana 5 akuneyazo kuti anyamata omwe mupanga zimenezi mukuononga tsogolo lanu siyani mchitidwe umeneyo kamba kuti amayi amenewa akuonongerani tsogolo lanu akupatsani matenda mukanaya chichepere foni imodzi inaneyazo kuti iwo amene akuonera palibepo bwino komanso palibe kuyipa palibe vuto kuti vuto ndi mzimayi kapena vuto ndi nyamatayo kapena vuto ndi abambo a nyumbamo zinali choncho ndithu ndi malingana ndi mmeneleyo zayendera zikuonetsonera zokuti anthu ambiri akanakonda mutu wathu kananera zoti kuyipa kwa mabenteni kuyipa kwa azimayi apabanja kupanga chibwezi ndi achinyamata kapena izoti anyamata omwe ndi msinkhu ana awo kapena msinkhu wa azibale awo akuti tikanawusintha usakhale ubwino koma kukhale kuyipa ifoti zimenezi sizabwino ndi ayi malingana ndinu amene maonera pa Facebook komanso maonera ndithu kuchokera pa television kunyumba live pa programu iyi mwapereka maganizo anu ambiri akunena zoti zimenezi sizabwino ndithokoze kwambiri nonse amene munapanga chisankho choonera programu iyi kudzera pa Facebook komanso amene maonera ndithu mmakomo mwanu tithokoze kwambiri iso anzanga omwe ndagwira nawo ntchito ndine ndikamulunga anthu ndithu amene ndagwira nawo ntchito koma kwa lero bwanji munthu lole kuti malingana ndi nthawi yathu yatha ndisatchule mmodzimmodzi koma kuchokera kwa ine Mtembere ndingoti pitizani kuonera maprogramu otsatirawa